Сүүрбэһит сыллардаахха төрөөбүт ыччат саҥа олоҕу тутар кэм саамай күүрээннээх күннэрин, Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриитин ыарахаттарын санныларыгар сүксүбүт хорсун хоодуот да ыччаттар эбит. 1941 сыл сайыныгар саха ыччаттара барахсаттар үлэлэрин үгэнэ этэ. Уһун унньуктаах тыйыс тымныыга бэлэмнэнэн мас мастааһын, сылгы, сүөһү кыстыыр аһылыктарын бэлэмнээһин, куйаас күннэри былдьаһа от оттоон элээрдэллэр. Оройуон бары үлэһиттэрэ сүөһү, сылгы иитиитинэн күүскэ дьарыгыраллара. Аан дойдуну атыйахтаах уулуу аймаабыт атааннаах мөҥүөннээх 1991 сыл адаҕайан, ыараан, дьиппиэрэн кэлбитэ. Кини уоран силлиэтэ, холоруга ыраах Үөһээ Бүлүүгэ аргыйбыта. Нус хас олоҕу аймаабыта. Халлаан анныгар, ийэ сир үрдүгэр, өлүү иннигэр, олох кэннигэр. Аллараа дойдуттан алдьархай ааҥнаата, аламай күммүтүн былдьаары куттаата. Эйэлээх олоҕу сытыы харахтаах өстөөх кыҥаата, чэгиэн олоҕу сэрии диэн ааттаах ыарыы буулаата. Тиһэх күн саҕана боотурдар үүннүлэр, урааҥхай сахалар аттарын мииннилэр. Санаалыын барҕаран, өстөөҕү самнара, үрүҥ күн тахсар кыайыытын уһанса, Ийэ дойдуттан аллараа дойдуга сэриигэ бардылар, аллараа түстүлэр. Дойду туһугар, олох туһугар, өлүү суоһугар, сэрии үөһүгэр көмүскүү бардылар аҕа дойдуну, быыһыы бардылар орто дойдуну. Ыҥыра турбута, саарбахтыы турбута анараа дойду. Кэтэһэ хаалбыта, эрэнэ хаалбыта төрөөбүт дойду. Олоҥхо дойдута алгыһын туойбута, үөһээ дойдулар көрөн турдулар. Бүтүн Советский Союз араас муннуктарыттан Гитлеровскай Германияны кыайаары, кинилэри кытта утары киирсээри араас сирдэртэн дьоннор, мөлүйүөнүнэн дьоннор саллааттар ыҥырыллыбыттара. Олор истэригэр биһиги Үөһээ Бүлүү ол аана оройуонуттан 2163 киһи ыҥырыллыбыта сэриигэ. Онтон 1945 46 сэрии кэнниттэн сылларга баара-суоҕа 764 киһи эрэ эргиллэн кэлбитэ. Уонна аҕалар бары сэрии толонуор охтубут, геройдуу охтубуттара. Бу алдьархайдаах сэрии хас биирдии ыалы барытын таарыйбыта. Убайым ол сэттэ кылааһы бүтэрээтин кытта армияҕа баран үс сыл сэриилэһэн баран ураҕа уох өппүтэ. Бука буомбаҕа түбэспитэ буолуо. Ордук убайым миигин үөрэнэ сылдьан ийэлээх аҕам быһарыы аҕаланна аны үөрэммэккин аны үлэтэ булан үлэлээн биһиэхэ көмөлөс сүөһүбүт аспыт бүтүөҕэ бырааттарым үөрэниэхтэрин наада диэн олох сэттэ кылаас кэнниттэн 15 саастаах оҕону үөрэттэргэ үөрэппэккэ үөрэттэрбэккэ быһааран олорбуттара убайым ол Бүлүүттэн тахайдан дьонун кытта кэпсэтэн мин сэттэ кылаабыт өлбүт докумуонун көрөн истэн баран суох Сэмэн бырааппын Ньукулайы кыра Ньукулайы илдьэ киирэбин Бүлүүгэ үчүгэйэ үөрэниэҕэ үөрэҕин сэттэ кылаас миигиннээҕэр үчүгэй көрдөрүүлэри бүтэрбит онон үөрэҕэ ылыныаҕа онон хайдах эмэ олоруоххут диэбит диэбит диэн ийэбин аҕабын диэн хомоппута даҕаны уонна үчүгэйдик дьылҕабын курдук быһааран кээспитэ ону ол улахан уолларын тылын быһа гыммат буоланнар төһө да сөбүлэспэтэллэр истэннэр мин ол кылааскаттан Бүлүү педучилищетыгар убайым курдук үөрэнэ киирбитим. Убайым убайбын кытта биир сыл бииргэ үөрэммитим, онтон нөҥүө сылыгар убайбын армияҕа ылан ыраах Рига илдьэ барбыттара. Николай Яковлев Николай Николаевич Первый диэн, ону үс сыл сэриилээн баран Үстэ хаста бааһыран баран төрдүс сылынан сэриилэһэ дьон сураҕа көппүтэ. Сураҕа көттө диэн буолбута. Бүлүү Петровичтан бүтэрбитим. Ол бүтэрээппин аны 18-пын туолбутум. Ол онно комиссия ыҥырбыттара, байыаннай комиссия. Онно ылбаппыт уруһуҥ да суох доруобуйаҥ да мөлтөх ырыганыҥ бэрт уонна улаатар эбиккин улахаҥҥынан харда тугун норматан хапсыбаккын инньэ гынан эһиил ылыахпыт диэн аккаастаабыттара Ону мин дьэ сэрии бүтээри турар эһиил мин тоҕо барыахпыный, эһиил сэрии бүтүөҕэ, онон быйыл хайаан да ылым армияҕа ыытан сэриигэ бараммын сэриилээммин убайым кэлиэ убайбын убайым кэлиэһэн тугум эһи киһиэҕим диэн көрдөһөн арааппын буолбаттарын үрдүнэн бэйэм күүспүнэн добровольно сэриигэ армияҕа онтон үргүдьү сэриигэ кыттыбын успейдаан кыттыбытым. Онон ол убайым кэриэһин толорон кини аатын кини кини дьону оҥорбут үтүөлэрин оҥорон барытын төлөөтүм дии саныыбын. Онно сэриигэ барарбар баара уоҕа 148 сантиметр үрдүктээх этим уҥуоҕум уонна ырыганым ырыганым ситэ илигим Кыра маҥаны оннугу манна сөп түбэспэтэ буолуо. Ону ол эмиэ бэйэм туох туох эрэ олоҕум үчүгэй тардан да хайаан да күүспүнэн бараммын сэриини баттааммын сэриигэ мин ылбакка илиини ыытаарыгым быттара запасной чаастарга ону эмиэ күүспүнэн оҕус Туруорсаммын сэриигэ барбытым уонна сэрии бүтүөрэ бүтүөр дылы ручной пулеметчик второй номеры буоламмын. Сэрии сылларыгар колхуостар оройуон бары үлэһиттэрэ сүөһү иитиитин, ыһыы былааннарын толорон, сэриилэһэр армияҕа байыаннай сулууспаахтар кэргэттэригэр улахан көмөнү оҥороллор. Оборона фонугар диэн түүннэри-күнүстэри үлэлээн элбэх харчыны хомуйан ыыппыттар. Саллааттарга анаан араас ичигэс таҥас хомуллубута. Ол сэрии, уот сэрии сыллара биир кэмҥэ мэҥэстэн кэлтэрэ. Өлүүттэн ийэ сир ытыыра, аччыктаан бар дьоммут ыксыыра. Көҥүл дьол туһугар өлбүттэр, өлбөттөр сүрэххэ тыыннаахтар. Үйэлэр тухары үрдүктүк кытыаста умайар кыымнаахтар. Тыылга хаалбыт ветераннарбыт барахсаттар сэрии сылларын оҕолоро кыайыы туһугар диэн түүнү-күнү билиммэккэ аахсыбакка мөлтөх таҥастаах-саптаах аччыҥ аҥаардаах дьон кыайыы туһугар диэн тыылга бэйэни көмүскэммэт үлэ үрдүк холобурун көрдөрбүттэрэ. Сэрии сылларын оҕолоро даҕаны бу сэриигэ барбыт аҕаларын, убайдарын, эһэлэрин солбуйаннар улахан дьоҥҥо сэриигэ барбатах эһэлэригэр, эбэлэригэр, ийэлэригэр, эдьиийдэригэр күүс-көмө буоланнар элбэх үлэни үлэлээбиттэрэ. Аҕам бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Христина Михайловна кэлин республика чемпион ыанньыксыта Леонид орденнаах. Кини сүүрбэ үс эрэ сааһыгар манна Хаҥалас холкуоска сэрии бириэмэтигэр икки сыл холгор председателин үлэлээбитэ. Дьоннор сүрдээн убаастыыллар диэн кэпсииллэр этэ Кристинаны. Оҕойдонуттан манна Хымыйа Доноска очутаа кэмҥэ Хымыйа Доноска дьону хаайаллар этэ. Ону кинини хымыйаннан балыйаннар Бүлүү хаайыта икки сыл хаайыыга олорон тахсыбыта. Ону биһиги кэлин сааһыраман биирдэ билэбит, урут билбэт этибит. Эмиэ дьон хоргуйар гыммытыгар онно көмөлөһөн, онуттан ордурҕаһар, очутуга ханаалаах дьоннорун үксэннэр эдьиийбитин хаайыыга укпуттар этэ. Ханна тиийбэтэҕэй, хаана тохтубатаҕай, хара дьайдаах сэриигэ Үөһээ Бүлүү оройуонун киһитэ. Биһиги улуустан сэриигэ барбыт 2163 киһини барытын аатын ааттаан кини ханан сэриилэспитин, хайдах кыргыспытын, төһөлөөх кутталы, эрэйи, муҥу-сору көрөн, сибиниэс ардах аннынан уоту-ууну ортотунан, өлөр өлүү аартыгынан ааспытын толорутук суруйар, этэр кыах суох. Биһиги олохпут туһугар сэрии толоонугар охтубуттар уонна хойомул араанньы буолан дойдуларыгар эргиллибиттэр барыларын ааттарын ааттаан бу манна ахтан, аһарар кыах суоҕуттан киһи хомойор эрэ. Ол эрээри бу 2063 буойуну улуус дьоно бары билэр, кинилэри умнубат, кинилэр ааттарыгар сүгүрүйэр. Онон ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Биһиги бары билэбит урукку улуу Союз киэҥ нэлэмэн иэнигэр быстах кэмҥэ өстөөх илиитигэр киирбит территориялары босхолооһуҥҥа кыргыспыт биир дойдулаахтарбытын, билэбит биһиги албан ааттаах аҕа көлүөнэ эт тилэҕинэн Европа аҥаарын атаҕынан тэлэн өстөөҕү бэйэтин арҕаҕар урусхаллаабытын. Аамай элбэхтик кэттиктэн ыҥырыллыбыттара, манна кэттиктэн 108 киһи сэрии толооннор хаалбыттара. Баара уоҕа 46 эрэ киһи тыыннаах кэлбитэ. Үөдүгэйтэн 69 киһи сэрии толоонугар охтубута. 56 киһи тыыннаах хаалта. Боотуттан 70 киһи сэрии толоонугар хаалта. Уонна 59 киһи тыыннаах аргылла кэлбиттэрэ. Үөһээ Бүлүүттэн 62 киһи сэрии толоонугар хаалбыта, 71 киһи тыыннаах кэлбитэ. Харбалаахтан 48 киһи сэрии толоонугар охтубута, 25 киһи тыыннаах эргиллэн кэлбиттэрэ. Хороттон 74 киһи сэрии толоонугар хаалбыта, 59 киһи тыыннаах эргиллэн кэлбиттэрэ. Итирдик барытын ааттаталаатахха үрдээх элбэх. Онон бу биһиги Үөһээ Бүлүү улууһуттан, оройуонуттан 2163 киһи билиҥҥи дааннайынан биһиги билинэбит. Өссө даҕаны элбиэхтэрэ. Прошедший фронт нам день зачтется за год. В пыли дорог сочтется каждый след. И горб ей На наши раны ляг. Воспоминания юношеских лет Рвы блиндажей трава Зальет на склонах Нахлынув, как зеленая волна В тех блиндажах из юношей влюбленных Мужчинами нас делала война. И терпкого вина, вина печали Она нам полной мерой поднесла. Когда мы в первых схватках постигали Законы боевого ремесла. Мы тогда друг другу в промежутках Меж двух боев рассказывали мы О снах любви и радостных, и жутких, Прозрачных, словно первый день зимы. Перед костром сомкнувшись темным кругом, Мы вновь клялись у роковой черты, Что, возвратясь домой своим подругам, Мы будем в снах и в помыслах чисты. А на снегу, как гроздья горьких ягод, Краснела кровь и снег не спорил с ней. За это всем нам день зачтется за год. Пережитое выступит ясней. Буулдьа буулдьа ортото эһиги киирсиигэ буулдьа ортото сылдьар буоллаҕым. Ол дьолум дьолум дьылҕам суох буоллаҕа буолла табыллыбатаҕым, бааһырбатаҕым, охсубатаҕым, сүппэтэҕим, өлбөтөҕүм армияттан хайдан эрэ, үүнэн эрэ алайааччы буолан халдааттары иитээччи буоламмын буолан тыллыбытын Ыарахаттар бааллар конечно. Сэрии буолуман буулдьа буурҕа буоллаады. Онто сэрии буурҕа баарда. Оны ол гынан баран мин сэриилэһэр билэмээр били кыайыы чугаһаабыт буолан Немецтэр үксүн куотараакка сылдьаллар этэ. Конечно, эһиги бастакы сылларын курдук отступление оннук маннык диэн биһиги поколение сэриигэ билэммитэ билбэт этибит, өйдөөбөт этибит. Ол гынан мантааҕы дьылҕан дьылҕа дьылҕа хаан диэн баар. Кими да үрдэппэккэ, намтаппакка, туох баарынан бүгүҥҥү кэмҥэ сороҕо суох, сороҕо баар аҕыйах киһи аатын ааттыахпыт буолуохтун. Москва аттыгар кыргыһыыга хааннарын тоҕон кэлбит Лукин Федот Савиһы, Харлампьев Филипп Васильевиһы, эбэтэр революция биһигин Ленинграды көмүскээһиҥҥэ олоҕун биэрбит учуонай Романов Никон Семеновиһы, Ленинград кыргыһыытыттан тыыннаах эргиллибит Гаврильев Ефим Семеновиһы, Ымычанов Василий Николаевиһы. Ким билбэтий, сыл аҥаартан ордук кэмҥэ күннэри-түннэри охтохтобула суох барбыт Сталинградтааҕы кыргыһыыга араас ыйдарга сэриигэ киирбит сырдык тыыннарын толук уурбут биһиги улуус дьонун кадровай офицердарыттан биирдэстэрэ пулеметнай взвод командира Федоров Федор Федоровиһы, рядовойдар Горохов Дмитрий Ивановиһы, Одорусов Игнатий Николаевиһы, эбэтэр Сталинградтааҕы кыргыһыттан араанньы буолан алҕаска тыыннаах ордон дойдуларын буорун булбут Егоров Ксенофон Родионовиһы, Мончуруков Семен Иннокентьевиһы, Селигуров Федот Афанасьевиһы, Тобуруков Петр Николаевиһы, Чуллурҕасов Григорий Алексеевиһы. Ким билбэтий, Старая Рутса таһыгар хабыр киирсигэ кыа хаанын тохпут гвардейскай рота командира, Саха сирин аатырбыт бухатыыра Докторов Никита Константинович Бычырдааны, эбэтэр Ильмень күөл килэҥ мууһугар кэйгэлэнниттэн нэһиилэ тыыннаах ордон, бэл өссө кэлин араанньыта оһон Германияҕа кытта тиийэн Берлины ылсыспыт Таныков Семен Игнатьевиһы. Ким билбэтий Кавказка немецкэй фашистар утары кыргыһыга геройдуу охтубут, онно көмүллүбүт Григорьев Петр Кирилловиһы. Киэн туттабыт биһиги уонна билэбит Хэттис гвардейскай Кавказскай дивизия танковай полкатын 87 ротатын аатырбыт разведчигын учуутал Титов Николай Михайловиһы. Бастыҥ сэрииһитинэн сахалар ааттарын аатырдыспыт Курскай тоҕойго сэрилэспит Докторов Иван Игнатьевиһы. Сэрии усталаах туоратыгар үс фронт тухары артиллерийскай полкаларга сулууспалаабыт Ленинграды, Кенигсбери босхолоспут гвардия рядовойа Спиридонов Иван Васильевиһы, Украинаны, Австрияны, Чехословакияны босхолоспут эйэлээх кэмҥэ бастыҥ булчут Чоросов Алексей Наумовиһы, Украинаны, Молдавияны, Бессарабияны, Румынияны, Болгарияны, Югославияны, Венгрияны, Австрияны босхоспут эйэлээх кэмҥэ өр сыл устата пенсия тахсыар диэри лесхозка үлэлээбит Чарастаев Данил Григорьевиһы, эбэтэр Волга, Дон, Днепр, Днестр, Буг, Ингулец, Дунай, Драва өрүстэри туораспыт Одесса, Кишинев, София, Будапешт, Плоешти, Вена куораттары босхолоспут англо-американскай сэриилэри кытта Австрия Линц куоратыгар көрсүспүт Ефимов Василий Васильевиһы. Биһиги киэн туттабыт Верховный главный командующий Иосиф Виссарионович Сталин махтал суругун 10 төгүл наҕараадаламмыт Украина, Румыния, Венгрия, Австрия, Чехословакия сиринэн сэрилэспит Будапешт, Вена, Прага куораттары босхооспут Кыһыл көмүс наводчик Омукчанов Илларион Леонтьевич Албан аатынан. Киэн туттабыт биһиги Ленинградскай уонна төрдүс Украинскай, үһүс Белорусскай фроннарга взвод командирынан сылдьан өстөөҕү утары кыргыспыт, араанньы буолан дойдутугар кэлэн үүнэр көлүөнэни иитиигэ үөрэтиигэ 35 сыл устата олоҕун анаабыт, үгүс сылларга өйүн-санаатын ууран бэтэрээннэри үйэтитиигэ үлэлээбит өйдөбүнньүк кинигэтин суруйан хас биирдии ветераҥҥа памятник туруорбут учуутал Данилов Адам Даниловиһы. 82 миллиметрдаах миномету эт санныга сүксүһэн Маньчжурия кумах истиэбин туораан, улахан Хинган үрдүк көргөһүн уҥуордаан Япония сэриилэрэ үгүс сыл устата бөҕөргөппүт кириэппэстэрин Хайлар куораты ылсыспыт, сэрииттэн эргиллэн эйэлээх олоҕу тутуспут, Үөһээ Бүлүү улууһа 1941 45 сылларга диэн өйдөбүнньүк кинигэтин суруйсубут Дудуков Иван Варламовиһы. Билэбит, биһиги ити Хайлаар куорат хааннаах хапсыһыытын кыттыылааҕын, сэрии үлэ бэтэрээнин Дүллүкү киһитин Васильев Василий Васильевиһы. Кэпсэл сэһэн оҥостобут Забайкальскай фроҥҥа 5 сыл сулууспалаабыт, өлөр-сүтэр кэмҥэ тиһэх мүнүүтэҕэ 200 байыаһы соҕотоҕун быыһаабыт киһи киэнэ кылааннааҕа, килбиэннээҕэ, олоххо активнай позициялаах халбаҥнаабат модун санаалаах коммунист, Үөһээ Бүлүү оскуолатын историятыгар саамай уһуннук директордаабыт, үлэлээбитин устата үөрэтии, иитии дьыалатыгар оскуолатын ситиһии кыайыы саамай үрдүк чыпчаалыгар таһааран аар-саарга аатырдыбыт талааннаах салайааччыны, РСФСР уонна Саха СССР оскуолаларын үтүөлээх учууталын Спиридонов Дмитрий Дмитриевиһы. Үөһээ Бүлүү улууһуттан, оройуонуттан 35 АПСРдар кыттыбыттара. Ити билигин чуоккайдана, чуоккайданна. Урут биһиги аҕыйах киһинэн ааттыыр этибит, окунан баран билигин 35 киһи чуок, баара чуоккайданна. Тугунда бу сэрии толоонугар биһиги аҥаардас сэриинэн эрэ кыттыбатахпыт, бу тыылга үрдээх элбэх үлэни ыыппыттара. Ол курдук Хаха эрэ икки танковай колоннаны 43 43 сыллар 44 сылларга хаччыннан эбии биэрэн танковай Советская Якутия диэн танковай колоннаны дивизиялары оҥотторбуттара уонна сэриигэ ыыппыттара. Олорго биһиги эмиэ улуус үлэлээн итиллээччилэрэ 148 солкуобайы көмөлөһөн бу танковай колоннаны тутарга көмөлөспүтэ. Итирдик холобура санитарнай сөмөлүөттэр оҥорорго бу улуус 46 тыһыынча солкуобайы кыттыспыта. Итини таһынан араас заемнарга уонна хаччыннан бэйэлэрин баҕаларынан биэрбит дьоннор хуумаларын таһаардахха мөлүйүөн 200 тыһыынча хаччы аҥаардаспыта. Итини таһынан биһиги аттаах сэриилэргэ кыттыбыт буойуттарбыт элбэхтэр. Мин олортон биирэ ааттатылыахпын сөп холобура. Күүстээх Моргунохов Васильев Алексей Петрович манна сэриилэһэр аттаах армия кыттыбыта баар уонна Боотууттан Кэрээкин Федор Петрович кыттыбыта баар. Этигирдик уонна биллэн турар акка үрдээх түстүгэс буоланнар ездовой, онтон да атын сэрии сэбин таһыыга уонна араас маллары-саллары таһыыга кыттыбыттара үрдээх элбэх. Маны таһынан биһиги улуустан холобура республикаттан түөрт тахса тыһыынча ат сэриигэ барбыт буоллаҕына аҥаардас көлүллэр аттара барбыт буоллахтарына биһиги оройуонтан 2 тыһыынчата тахса көлүллэр аттар баран сэриигэ кыттыбыттара. Онон биһиги ону учуоттаан даҕаны кэриэстээн даҕаны бу Кыайыы 75 сылыгар 75 аты киллэрэн хаамтарбыппыт улахан республикаҕа холобур буолла дии саныыбын. Сэрии аата сэрии. Сэрии киһи аймаҕы үчүгэйгэ тиэрдибэтэҕэ. Харбалаах тоҥуулааҕар ийэлэрэ Дарья, аҕалара Хабырыыл элбэх оҕолоох Федоровтар диэн ыал олорбута. Кыргыттарыттан ураты биэс уоллаахтар эбит. Бу хаарыан бэйэлээх төрөл улахан биэс бырааттыылар Николай, Иннокентий, Самсон, Савва, Ефим Федоровтар уоттаах сэрииттэн бары бэһиэн эргиллибэтэхтэр. Республика дьоно-сэргэтэ барыта билэр бырааттыы Малгиннар дьылҕалара дьылҕаламмыттара. Үстүү түөттүү уонна иккилии бырааттыылар дьэһүрдээх элбэхтэр холобура үстүү бырааттыылар сэриигэ кыттыбыттара биһиэхэ оройуоҥҥа аҕыс семья баар. Ити үрдээх элбэх холобура мин кыратык ааттатылыахпын сөп Дүллүкүттэн түөрт бырааттыы Уфовтар бааллар этэ. Боотулуттан Савиновтар, Таабыргыаттан Трутуковтар, Яковлевтар, Андреевтар уонна Ивановтар диэн Дүллүкүттэн уонна Өргүөттэн бааллар этэ. Тигирдик Антоновтар диэн Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгин төрүттээбит халыҥ аймахтар. Төрүччүлэрэ төрдүттэн төбөтүттэн сааһыланан оҥоһуллан, ону бэрт чуолкайдык туоһулуур. Бу Антонова Христина Михайловна 1996 сыллаахха аймахтарыгар оҥорон биэрбит төрүччүтэ көстөр. Семен Антонов кэргэнэ Балбааралыын 15-тэ оҕоломмуттарыттан түөрт уол, үс кыыс ордон хаалбыттар. Үс уоллара Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ кыттыбыттар. Улахан уол Баһылай Антонов Ленинград куоракка үөрэнэ сылдьан блокадаҕа түбэһэн Ленинград куораты көмүскэспит. Орто уолаттар Дьөгүөр Оно Хонооһой 1941 сыллаахха от үлэтин үөрүүтэ бэбиэскэ тутаннар сэриигэ ыҥырыллыбыттар. Төһө да сааһырдар Семен Антонов сэрии сылларыгар Саҥа олох колхозка бултаан, балыктаан, ороһулары хоргуйууттан быыһаабыт киһинэн биллэр эбит. Балбаара фроҥҥа ороһуттан саамай элбэх үтүлүгү, кээнчэни саллааттарга анаан тикпит. Мин аҕам Антонов Дьөгүөр Семенович 1997 сыллаахха Этинньи Үүр-Балта күнүгэр төрөөбүт Ороһуга Балаҕаннаахха. Кини буоллаҕына Ороһу оскуолатын бастакы выпускнига буолар. Инньэ гынан Ороһу сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрэн баран Дьокуускайга маслозавод үөрэҕэр үөрэнэ барбыт. Онтон кэлэн Ол ол сырыттаҕына сэрии буолбут, ол сэриигэ 1941 сыллаахха от ыйыгар бастакы хомуурга түбэһэн сэриигэ барбыт. Күнү баран баран туохха Сталинградка сэриилэһэн бастакы Сталинградскай фроҥҥа сэриилэһэн бастакы ранениетын ылан үс ый Горькай куоракка госпиталга сыппыт. Онтон төттөрү иккиһин киирэн баран Старай Русаҕа сэриилэһэн 1943 сылга дылы сылдьыбыт. Онтон ол сылдьан баран өттүгэр улахан бааһырыыны ылан дойдутугар төннөн кэлбит. Кини госпитальга Горькай куоракка сыппытым диэн кэпсээччи. Сэрии ыарахан сылларын наһаа ыараханнык санааччы. Биһиги оҕо сылдьаммыт куруук эрии туһунан ыйыттахпытына олох үрэҕин таптанан олох ыйытымаҥ диэн иэдээн диэн кэпсээччитэ суох. Кини манна ол сэрииттэн кэлэн баран Ороһу оскуолатыгар военругунан үлэлээбит. Ол үлэлии сылдьан оттон били педагогическай үөрэххэ уохпун алҕаһы оҥорон уурайбыт. Уонна туохха маслозаводка бэйэтин тугунан киирэн Өр баҕайы мас ысыахха маастарынан үлэлээбит. Оруһуга көһөн кэлэн баран ветеран совета председателинэн өр баҕайы үлэлээбитэ уонна куруук Кыайыы Победа бырааһынньыгын ветераннары түмэн куруук бырааһынньык это бырааһынньыгы түмэн ветераннар барыларын түмэн хайаан парадка киллэрэн манна бырааһынньыктаан буола бырааһынньыктааччылар оһойдон 70 сыллардаахха 60 сыллардаахха дуу Манна бу Ороһу оскуолатын тутуутугар татаардар кэлбиттэр этэ, онно однополчанинын көрсөн баран бииргэ бырааһынньыктаан наһаа уйадыйбытын, наһаа аймаммытын өйдүүбүн. Кини буоллаҕына бииргэ төрөөбүт быраата кэнниттэн 1945 сыл күһүнүгэр эмиэ сэриигэ барбыт ким Антонов Афанасий Семенович диэн. Ол баран Афанасий сылы кыайбат гынан баран Эмиэ госпитальга киирэн Казан куоракка Васильевкаҕа көмүллэ сытарын быраатым Антона Митрофан Семенович могилатын булан ону кытары сибээсин кыра сибээс баар быйыл баран онно победаҕа барыахтаах этибит тугунан туохтаан барбатыбыт. Быраатын наһаа аһыйар этэ. Кини улахан убайа буоллаҕына финансовай институкка Ленинградка үөрэнэ сылдьан блокадаҕа түбэһэн нэһиилэ кэлэн манна Якутскайга замминистра финансов игин буола сылдьыбыта. Сэриигэ ылбыт араанньаларыттан сылтанан 1981 сыллаахха олохтон туораабыта. Сэриигэ сахалар бааллар игин диэн кэпсээччитэ суох арай сэри туохтан сэрииттэн таххан бучурдаан сэрииттэн таххан илиитигэр бааһыран таххан иһэн иһэрин көрсөн табах бииргэ табахтаан ааспыппыт диэн кэпсээччи. Афанасий Антонов 1941 сыллаахха унаҕас саастаах эдэркээн киһи фроҥҥа барбыта. 1942 сыл бүтүүтэ 71 гвардейский стрелковый полк красноармееһа Антонов Афанасий Семенович сураҕа суох сүппүтүн туһунан биллэрии сурук ороһуга тиийбитэ. Төрөппүттэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ Афанасийы муҥура суох аһыйбыттара. Баҕар көстүө дуо диэн симик эрэллэрэ сылтан сыл мөлтөөтө-мөлтөөн барбыта. Ийэм быраата Антонова Христина Михайловна быраата Афанасий Антонов 1945 сыллаахха уонаҕын саҥа туолаат эдэркээн уолчаан армияҕа ыҥырыллыбыта. Кини онно барарыгар даҕаны эмискэ бааччы повесткатын биэрбиттэр этэ. Ол оттуу сылдьар кэмигэр от отторун оҕустараары, онон дьоннорун кытары акааласпакка даҕаны ол хоммокко даҕаны сразу ол Үөһээ Бүлүүгэ пароходка киирбит этэ. Онтон ол киирэн истэҕинэ ийэм кэпсээбитин этэбин. Ол баран истэ парохода баран хаалбыт, ону оҥочоннон сыссаннар тиийбит этэ. Бу Афанасий баара уоҕун аҕыстаах уол. Уонна кини оҕо сылдьан наһаа Ону-маны билэн көрүөн наһаа сытыы өйдөөх оҕо этэ диэн куруук кэпсээччи биһи оҕордохпүтүнэ курдук фотографиянан дьарыктанар үһү элбэх бу бэйэтэ түһэрбит устубут хаартыска түһэрбит хаартыската диэн ааттааччы. Афанасий буоллаҕына 42 сыллаахха Сэрииттэн ээ онно бааһыран баран Казаньга өлбүт үһү диэн кэпсиир этэ. Онно ол уҥуоҕун көрдөөн сиэн быраата Антонов Сэмэн Митэрпээнэбис тиийэн булбут этэ кини ханна көмүллэ сытарын. Ол курдук бу наһаа эдэр, наһаа үчүгэй этэ диэн күн бүгүнүгэр дылы биһи оҕо олорбутугар эмиэ кэпсиибит кини туһунан. Маннык оҕо кэлэн 18-таах эрэ уолчаан бу Аҕа дойду сэриитигэр өлбүтэ диэн. Ол гынан баран Антоновтар эмиэ элбэх киһи барбытын эмиэ кэпсээччийэм. Ол курдук Никииппэр, Никииппэри кэпсиир быһыылаах этэ. Наһаа культурнай баай киһи этэ уонна ол икки немеһи өлөрбүтүн туһунан кэпсээбитин кэпсиирэ. Иккитэ суруйбута диир этэ ийэбэр. Онтон ол биир Антон икки быраттыылар барбыттарыттан биир быраат эрэйдээх Тоҕо эрэ наһаа мунчааран, хомойон, кыыһыран, аны кимиэхэ да манна кэлбэтин хайда эрдэ билбит быһыылаах этэ, кимиэхэ да хуруйуом да суоҕа диэн кыыһыран барбыт этэ. Уонна игин араас өй-санаа дьон бөҕө киирэн таҕыста гынан баран, айылҕам туохха анаабытай да ол курдук барабын диэн биир Антонов инньэ диэн кэпсиирин мин өйдөөн хаалбыппын ийэм кэпсээн иттэ. Хоруона нэһилиэгэ даҕаны бу Сэриигэ туора турбатаҕа. 107 киһибит, 107 киһибит сэриигэ барарга бэбиэскэ ылбыта. Онтон 88 киһитэ дьиҥнээх уоттаах сэриигэ кыттыбыта. Уонна оттон киһи хомуйуох 48 киһитэ сэрии толоонугар хаалбыта. Ол улахан аҥаара сэриигэ кыттыбыт дьоннорбут ынара дойдуга хаалбыттара. Онтон манна бииргэ төрөөбүт Бииргэ төрөөбүт Ивановтар, Тимофеевтар, Антоновтар уонна да атын дьоннор аймахтар сэриигэ кыттыбыттара. Ол курдук онтон бу мин төрүттэрим Антоновтар манна биһи билэрбитин алта киһи сэриигэ барбыта. Ол курдук бастакы ыҥырыыга Авраам уонна Никифор Антоновтар барбыттара уонна иккиэн киһи хомойуох сураҕа суох көппүттэрэ. Онтон үһүс киһини оттон Дьөгүөр Антонов барбыта кини улахан хорсуннук сэриилэһэн, хорсун мэтээллээх сэриилэһэ сылдьан улаханнык араанньы буолан араанньы буолан госпиталга уһуннук сытан дойдутун төннүбүтэ. Оттон кыра бырааттара Афанасий Антонов Бу 18 сааһын эрэ туолаат эмиэ сэриигэ ыҥырыллан кини улаханнык араанньы буолан Татарстан Казань куоратыгар госпиталга сылдьан бааһырыттан өлбүтэ. Иннигин онтон Антоновтарга алта киһи ыҥырыллыбыт буолаана үс киһибит өлбүтэ. Онтон тыыннаах өлбүт ол Егор Семенович уонна Игнатий Петрович уонна мин аҕам Василий Михайлович кэлбиттэрэ этэҥҥэ. Вот аҕам туһунан этэр буоллахпына мин аҕам 45 сыллаах ыҥырыллан барбыта. Уонна Япония сэриитигэр уопсай кимэн киириигэ кыттыбыта уонна сэттэ сыл кэриҥэ армия сулууспалаан 45 сылтан 51 сыл бүтэһигэр биирдэ кэлбитэ. Иҥнаттан 18-таах ааҕар баран 25-гэр дылы сулууспалаабыта. Онуттан уонуттан бу бииргэ төрөөбүт бу алта Антоновтар уонна ити эдьиийбит, эдьиийбит балта Матрена Михайловна бары биир алааска олорбуттар. Балааннаах диэн алаас баар мантан икки аҥара километрдаах эргэ. Онуттан биһиги улахан мэҥэ таас аҕалан бэлэмнээх атабыт. Бары ааттарын-суолларын киллэрэн мемориальнай досканы сыһыаран ол тааһы туруоруохтаахпыт. Онон ити кыракый ба алаас табыллар бэйэтэ эмиэ төрүт дойдунун уолаттарын эриги ыытан ийэ дойдун көмүскүүллэригэр эмиэ оттон оннук үчүгэй хорсун дьон туһугар олорор дьон курдук иитэн таһаарбыт алааспыт хайаан даҕаны биһи үчүгэйдик саныахтаахпыт. Уонна оттон төрүттэрбит олорбут сирдэрин үйэтигэр курдук дьону хамнаһы ыытыахтаахпыт. Үөһээ Бүлүү улууһугар сэрии бастакы кэмигэр партия райкомун бастакы сэкирэтээринэн Сергеев Алексей Михайлович үлэлээбитэ. Кини өссө 1936-38 сыллардаахха иккис сэкирэтээр этэ. Онтон 1938 сыллаахха алтынньы ыйтан 1943 сылга диэри райком бастакы сэкирэтээрин быһыытынан партия ыытар политикатын олоххо киллэрсибитэ. Кини кэнниттэн партия райкомун бастакы сэкирэтээринэн 1943 сылтан 47 сылга диэри Сафронов Афанасий Андреевич үлэлээбитэ. Иккис сэкирэтээринэн үлэлээбит дьон Саморцев Дмитрий Афанасьевич, Бельчусова Матрена Владимировна, үһүс секретардар Гуляев Петр Михайлович, Петров Василий Спиридонович. Үлэһиттэр депутаттарын Үөһээ Бүлүүтээҕи Советын исполкомун председателинэн Акоемов Константин Константинович үлэлээбитэ. Ыбысыл кыыс Үөһээ Бүлүүтээҕи райкомун бастакы секретарынан Афанасьев Иван Федорович, Тарасова Ольга Андреевна үлэлээбиттэрэ. Улуус хаһыата сэрии кэмигэр Үөһээ Бүлүү большевига диэн аатынан 1943 сыл атырдьах айын 29 күнүгэр маҥнайгы нүөмэрэ тахсыбыта. Хаһыат редакторынан Базаров Семен Степанович үлэлээбитэ. 1943-44 сылларга Тобуруков Петр Николаевич, 44-45 сылларга Григорьев Никита Данилович хаһыат тахсыытыгар эппиэттиир сэкирэтээрдэр этилэр. Үөһээ Бүлүү оройуонун олохтоохторо сэрии сылларыгар Кыайыы туһугар туох кыаллары-кыаллыбаты барытын оҥорбуттара. Бэйэлэрин харыстаммакка фронт туһугар күннэри-түүннэри үлэлээбиттэрэ. Үөһээ Бүлүү оройуонун нэһилиэнньэтэ сэрии ыар кэмигэр ырган санныгар тугу барытын тулуйан, хайдах геройдуу үлэнэн кыайыыны аҕалсыбытын Үөһээ Бүлүү 1917-63 сыллардаахха уонна Үөһээ Бүлүү улууһа 1941-45 сылларга диэн кинигэлэртэн билиэххитин, көрүөххүтүн сөп. Фроҥҥа уонна тыылга кытаанах дьиссипилиинэ, партия ыйыытын биир да утары этиитэ, халбаҥнааһына суох чопчу толоруу, өстөөҕү муҥутуурдук абааһы көрүү, фронт уонна тыыл биир өйдөөх-санаалаах модун ньыгыл буолуута. Тыылга бэйэни харыстаммакка кыайыы иһин күннэри-түүннэри үлэлээһин түмүгэр сэбиэскэй норуот түөкүннүү уоран саба түспүт адьырҕа өстөөҕү фашистскай Германияны кыайбыта. Аҕа дойду улуу сэриитигэр советскай норуот кыайыыны ситиспитин түмүгэр чугастык ылан эттэххэ, бу биһиги тыыннаахпыт, баарбыт. Онтон атын сыппыт да суох буолуо этэ. Бу барыта билигин бүдүгүрэ кырдьыбыт аҕа көлүөнэ кэминэн да мэлдьэһиллибэт, туора сотуллубат, үйэлэр тухары умнуллубат үтүө өҥөтө. Бу сэриигэ барбыттар тустарынан, тыыл үлэһиттэрин тустарынан уонна сэрии ыһылларын оҕолорун туһунан нэһилиэктэргэ даҕаны улуус киинигэр даҕаны улахан дьоһуннаах кинигэлэр бэлэмнэнэн бэчээттэнэ да сылдьаллар, бэчээттэнэн таҕыстылар даҕаны. Уонна биирдиилээн ыаллар эмиэ сэриигэ кыттыбыт төрүт аймахтарын туһунан дьоһуннаах кинигэлэри бэйэлэрин үптэринэн, харчыларынан, бэйэлэрин кыахтарынан бэчээттээн таһаардылар. Ити буолар билиҥҥи кэм ыччата, билиҥҥи кэм оҕолоро, дьоно-сэргэтэ Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ баран, Ийэ дойду көмүскэлигэр сырдык тыыннарын толук уурбут биир дойдулаахтарбыт уонна Аҕа дойду сэриититтэн кыайан-хотон төрөөбүт төгүрүк алаастарыгар ахтылҕаннаах дьонноругар төннөн кэлбит дьоммут-сэргэбит кэриэстэрэ. Кинилэри бу үйэтитии уонна тыылга хаалбыт дьоннорбут сэрии ыһылларын оҕолорун өрө тутуу бу Үөһээ Бүлүү хас биирдии билиҥҥи олохтооҕун ытык иэһэ уонна итини чиэстээхтик толоро сылдьаллар. Сэрии сыллара бу чахчы ыарахан ынырык ыар сыллар этилэр. Өскөтүн 1939 сылга диэри саха ыала ортотунан саамай кырата 6-7 сүөһүлээх буоллаҕына, партия обкомун уурааҕынан 1939 сылтан ыла ыалга биир ынах уонна биир төбө кыра сүөһү эрэ көҥүллэммитэ. Онтон атына холкуос уопсайыгар холбоммута. Кэтэх хаһаайыстыбаны хааччахтааһын политиката ыытыллыбыта. Саха киһитэ үйэ-саас тухары айаҕын ииттинэн олорбут төрдө силиһэ быста быһыытыйбыта. 1943 сылга колхозтаах ыал аҥаара букатын да сүөһүтэ суох хаалбыта. Бэйэтин дьиэтигэр-уотугар оҥорон таһаарар аһа-үөлэ суох хаалбыт киһи дьылҕатын билээччи эрэ билиэн сөп эрдэҕэ. Саха сирин тыатын дьонугар өссө салгыы алдьархай тахсыаҕын, хата, дьолго Винокуров Илья Егорович диэн олохтоох балаһыанньаны бэркэ билэр саха киһитэ обком бастакы секретарынан талыллан тыа сахата өлүүттэн өрүһүллүбүтэ. Сэриигэ кырыктаах өстөөҕү утары кыргыспыттар, тыылга кыайыны уһансыбыттар албан ааттара умнуллубат. Наһаа ыараханнык сэрии олорбуппут. Сэрии саҕаланарыгар кэм сүөһүлээх астаах этибит. Онтубут барыта бүппүтэ, ол аһалаах айанаппыттарын курдук. Онон сэрии бүтүүтүгэр уже биир да сүөһүтэ суох тыаҕалар далырга күүлэккэ олордохторо дойдуларыгар. Быйылгы үбүлүөйдээх сылга ахтан-санаан ааһыаҕын биһиги ытык-мааны кырдьаҕастарбытын, Ийэ дойдуга муҥура суох тапталларынан, бэриниилэринэн 1418 түүннээх күн Улуу Ильмеҥҥэ Москва оборонатыгар, Ленинград блокадатыгар, Сталинград, Курскай тоҕой киэҥ нэлэмэн Украина кырыктаах кыргыһыыларыгар хорсуннук охсуспут эһээлэрбитин, убайдарбытын кыырыктыйбыт баттахтаах үлэ, тыыл бэтэрээннэрин, оонньообокко улааппыт сэрии сылын оҕолорун. 1418 күннээх түүн барбыт алдьархайдаах сэриигэ биһиги норуоппут холобура суох хорсун быһыыны көрдөрбүтэ. Саха сирэ 63 тыһыынчаттан тахса бастыҥ ыччатын Ийэ дойду көмүскэлигэр атаарбыта. Олортон кыргыһыы хонуутугар 32 тыһыынча киһи охтубута. Ити сүтүктэри, сүрэх баастарын кэм-кэрдии да оһорбот. Улуу Кыайыы итинник ыар толугунан ситиһиллибитэ. Эйэлээх олоххо олорор бары көлүөнэ дьон аатыттан кинилэргэ махтал тылларын этэр, Улуу Кыайыыны уруйдуур биһиги ытык иэспит. Бүгүҥҥү дьолбут, үөрүүбүт, үрдүккэ көтүүбүт, ыра санаабыт, кэскилбит, кыайыыны аҕалбыт быһыыларынан ситиһиллибитэ. Я прошу, хоть ненадолго, Грусть моя, ты покинь меня. Облака, сизым облака, Ты полети к родному дому, Отсюда к родному дому. Берег мой, покажись вдали, Краешка тонкой линией. Берег мой, берег ласковый, Ах, до тебя, родной, доплыть бы, доплыть бы хотя б когда-нибудь. Где-то далеко, очень далеко идут грибные дожди. Прямо у реки в маленьком саду созрели вишни, склоняясь до земли. Где-то далеко в памяти моей сейчас, как в детстве тепло. Хоть память укрыта такими большими снегами, Ты, гроза, напои меня до пьяна, да не до смерти. Вот опять, как в последний раз, Я все гляжу куда-то в небо, Как будто ищу ответа. Я прошу, хоть ненадолго, Грусть моя, ты покинь меня. Облака, сизым облака, Ты полети к родному дому, Отсюда к родному дому. Прага куорат босхолону төгүрүтүллэһэ тарыта биһиэнэлэрин босхоло баһа хоболоннара онон баан өссө ыктарытанан ол Прага куоракка баран испиппит Германияттан. Ол баран истэхпитинэ дьэ ол сэрии бүттэ диэн буолса онно дьэ хаһан да биһиттэрэн бөх көрбөтөх үөрүү-көтүү буолта туох ханныгынан содустааҕын туох бар илдьэни баран иһэр сэрии эппитин барытын үө халлааҥҥа содустаабыппыт уонна уонна эрэйи көрбүт халлааттар эрэйдээхтэр үөрүүттэн ытыһыылара тоҥуулара элбэх да уурары сыллаһыы аны олохтоохтор ол эмкин төрүт чахсытаайы төрүтэ манан саҕана чиэхтэр наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ кэһии бөҕөнү аҕалаллар этэ утах бөҕөнү иһэрдэллэр этэ онон конечно кыайыыны Чехословакия төрүтүтүгэр онно көрсүбүтүм. Мин оччоҕо 19 хэриилээх да мин 19-ун туолбутум. Биһиги курдук эдэр дьоннор аҥардас үөрүү-көтүү буоллаҕа. Дьоһоттору дойдулуохпут, үөрэниэхпит, үлэлиэхпит диэн. Биһиги улууспутугар эмиэ школалартан саҕалаан бары тэрилтэлэринэн, дьаһалталарынан, нэһилиэктэринэн эмиэ маннык кэриэстэбил күннэрэ тэриллэн ааһыахтаахтар. Бу нэһилиэктэргэ даҕаны Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин бу киин Аҕа дойдуну көмүскүүр улуус сиэригэр аналлаах болуоссатыгар даҕаны улахан аныгылыы көрүҥҥэ эппиэттиир уларыта тутуулар ыытылыннылар. Онон бу Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейынан нэһилиэктэр уонна бу киин болуоссаппыт саҥардылыннылар. Ону таһынан үгүс нэһилиэктэргэ бу кыайыыга аналлаах искибирдэр тэрилиннилэр. Онтон тэрилтэлэртэн өссө олунньу ый га улуустааҕы ойуур хаһаайыстыбатын уонна айылҕаны харыстыыр управление үлэһиттэрэ бэйэлэрин Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ кыттыбыт 12 фронтовиктарын чиэстэригэр оскуола оҕолоругар булдьанан ытыыга күрэхтэһии ыытыытыттан саҕалаабыттара. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат, ол бу Үөһээ Бүлүү дьонун сэргэтин билиҥҥи олохтоохторун сүрэхтэригэр, өйдөрүгэр-санааларыгар ити баар уонна сүрэхтэригэр тиҥиргэччи тэбэр. Абааһы кыайбыта. Киһи айыытын төрүт умнубута, сытыы аһыытын онно көрдөрбүтэ. Сэрии буолбута, хаан тохтубута, киһи абааһыта тото аһаабыта, киһи киһини тыыннаахтыы сиэбитэ, абааһы абааһыны имири эспитэ. Киһи абааһыны өрө туппута. Киһи абааһыны илдьи тэпсибитэ. Киһи кыайбыта. Бу киһи аймахха туох да үрдээх улахан куһаҕан дьайыыны оҥорбут улахан туох баар күүһүнэн дойдуну барытын кытыннарбыт киһи аймаҕы эһэ аспыт улахан наахай сэрии дьэ түмүктэммитэ өттө сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиэхтээхпит. Манна тон бары бэккэ билэрбит курдук фашистскай Германия тохсус маайга төрдүмэ сылаа кыйтырып буолаана бу Японияны утары сэрии өссө уһуннук баран туох баар бу Чумпу океан арыыларын барытын хабан Австралияны туох баар батыллар барытын хабан тураран түмүктэммитэ. Оруобуна түмэ сыл буолан эрэр. Бу улахан эмиэ историческай түгэн буолар. Ол кэнниттэн отон аан дойду таһымнаах эрий таҥара көмөтүнэн уох эйэлээх кэмҥэ олорон кэллибит диэххэ наада. Онон бу киһи аймах бу күнү улаханнык курутуйан туран бэлиэтиэхтээх. Миллионунан дьон өлбүттэрин, миллионунан киһи хиртии буолтун барытын өйдөөн тураммыт сэрии хаһан да буолбатын, хаан тохтуутун диэн эмиэ биһиги куруук ону этэ сылдьыахтаахпыт. Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ элбэх киһи сэриигэ кыттыбытын бары дьэммэккэ диэн билэбит. Бу сэриигэ бастакы ырыллыыттан саҕалаан түөрдүмэ сыллаахха тиийэ баран сэриилэһэн көрбүттэрэ. Киһи хомойуон иһин үс күммүт иккитэ сэриигэ барбыт дьонтон өлөн туораабыттара. Сэрииттэн кэлбит дьоннор даҕаны эйэлээх олоххо аҥаардара улаханнык уһуннук элбэхтик үлэлээххэ сэрииттэн ылбыт бааһырыылара, ыарыылара көбөн начаас олохтон туораабыттара. Гынан баран аҕыйах ветеран бу хойукка ылы тыыннаахтар этэ. Бу киһи хомойуох баҕайа хомтаата биһиги биир дойдулаахпыт Яковлев Николай Никитич бу арҕаа фронт кыттыылааҕа эмиэ биһи олохпуттан барда. Оруолун 95 саһан туолан барар. Өттүмэс кыйыны көстөн баран, онон билигин үөһээ бүтүн төрүттээх сэрии кыттыылааҕа тыыннаах ветеран уох диэн этиэххэ наада. Гынан мантан биһиги куруутун кинилэр тустарынан өйдүү саныы сылдьабыт. Оҕолорго, сиэннэргэ барылар кэпсээн тиэрдэ сатыыбыт. Бу биһиги курдук бу ыраах олорор дьонтон кытта тиийэн бу дойдуларын көмүскээн сэриигэ уотта сэрии кыттыбыттара уонна хас суох эрэлэһэн дьиҥнээхтик кыайыыны уһансыбыттара, бэйэлэрин кылааттарын дьоһуннаахтык киллэрбиттэрэ диэн биһиги киэн тутта куруук ону кэпсии этэ сылдьыахтаахпыт диэн. Уонна оттон үйэлэр тухары бу биһиги геройдорбут ааттара умнуллубатын диэн этэбит. Уонна кинилэргэ аналлаах бу кыайыы буолсатын быйыл хаҥартан туттубут. Манна бу бөһүөлэк баһылыга Хилиганов Максим Филиппович үрдээх элбэхтик күүскэ үлэлэһэн уонна үчүгэй подрядчиктар түбэһэннэр бэйэбит уолаттарбыт баар буоланнар олор дьоһуннаах почёт оҥордулар. Салгыы өссө оҥоһуллуо итиэҕэ барыта илиги истэҕинэ дьоһуннаах бу дьон өйүгэр санаатыгар тиийэр дьиҥнээх кыайыы памятнига буолуо диэн саныыбыт. Кыайыы элбэх киһи ийэ, оҕо, дьиэ кэргэн үөрүүтүн үксэппит, өрөгөйүн улаатыннарбыт итии төлөннөөх тыл. Куйаара биллибэт киэҥ көҥүл халлааммытыгар сыдьаайар сулустардыы араас өҥүнэн оонньообут салют чаҕыллыбыта намно 75 сыл буола оҕуста. Мөлүйүөннэр сүрэхтэригэр-быардарыгар сырҕан баастар хаалларбыт уодаһыннаах сэрии сыллара тыыннаахтарга умнуллубат сыллар. Ийэ дойду чиэһин көҥүл иннигэр туруулаһан охсуспут саллааты ама ким умнуой? Кэнэҕэски ыччат кэскилин иһин бэйэлэрин олохторун толугурбут сырдык тыыннара быстарын кэрэйбэккэ охсуспут аҕа көлүөнэлэрбит олохторо хаһан да умнуллубат. Ким да умнуллубат.